Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, metung pu kareng kalam a binye na kekatamu ning Ginu, ila pin ding kekatamung mata. Uling kapamilatan da ring mata tamu, manakit tamu. At ngara sasabi, ding kekatamung mata, ila ring awang na ning kekatamung kaladua. Metung kareng paralan para kilala ming metung a tau, tandanan mo ring kayang mata. Dapot balu tamu, ating matang malamlam a lawe, ating matang kikislap, ating matang kulagat, ating matang singkit, ating matang mapundat, kalupa da reng mata nang Haring David, mapundat ya mata. Ating almond eyes, at miyayaliwa pang ugis da reng mata. Ngarang mamiru deng Intsik, pota kanung maragul ka mata, malaki kita. Pota kanung singkit ka, maliit kita. At pota kanung duling ka, doble kita. Nya in times of crisis, sana dodoble ta ngan akakit. Bang keta nung atin kang 1,000, uling duling ka, ing 1,000 mu, maging 2,000 ya. Sesela na ka mu. My dear brothers and sisters, metung kareng pigagap tamu, ita sanang maging masalala ding kekatamung mata. Pero e mu sana itang masala ka mata, nune masalala panlalawe ding kekang mata. Miyayaliwa nang paralan bang maging masala tamu panlalawe, maging masala tamu mata. Sesen mo reng mata mu. Uling manakit la reng mata mu, kapamilatan na ning sala. Nya neng madalumdum, magkasakit lang lalawe at mamasa reng mata mu. Kailangan ating sapat a sala bang manakit kang masalese. Makanyan mu naman, balu tamu ing vitamin A, makasaup ya bang maging masala la reng mata tamu. Dapot itamu reng aliwa, magsalamin na la, uling atin nong sakit mata. Mekad deng aliwa kekatamu, nearsighted la, kalupa ku. Ing malapit yang akakit ku, itang malaut, kailangan king salamin ku, ba kung akit ing malaut. Deng aliwa, farsighted la, itang malaut yang akakit da, at mangailangan lang salamin, bang akit ding masala itang malapit kareng mata da. Deng aliwa, astigmatism, blurred ing akakit da. Nya mangailangan lang salamin bang maging malino ing akakit da. Pero atin pang paralan bang maging masala tamu mata. Mas masala ya mata ing taung mabibie king katutuan. Uli nung misan, magbulag-bulagan tamu king katutuan. Masala ya akakit ing taung mabibie king katutuan. Nya ngana sasabi nitang metung a sine, "Butterflies are free." Ala nang mas bulag pa karetang taung magbulag-bulagan. So, masala ya akakit ing taung mabibie king katutuan. Masala ya akakit ing taung megaral. Potang matas ka pegaralan, mas malawak ka akakit king bie mu. Nya pin pu ing simbulu na ning knowledge, metung yang torch a masala a milalablab. O yan ing kabiasnan, magdala yang sala king bie at kaisipan na ning metung a tau. Nya potang ika megaral ka, mas masala ka akakit karetang e megaral. Kalupa na mu ning doktor. Nung e ka doktor, e mu balu ing paralan para makapanulu ka. Uling pegaralan da, mas balu da nung makananu deng uluan ing metung a masakit. Ing metung a pari, megaral yang theology at miyayaliwa pang bage tungkul king kasalpantayanan. Nya mas masala ya akakit, uling pegaralan mi ing theology ampo ing Santong Kasulatan. Mas masala ya akakit ing taung malugud. Dakal ya akakit ing taung lulugud kesa karetang taung e lulugud. Nya pin potang ika maglapo ing lugud keng pusu mu, masala ka akakit. E yu pu apapansin deng sisinta, kikislap la mata. Kikislap la mata. Nya potang ika lulugud ka, maglapo ing lugud king pusu mu, malugud kang tau, masala ka akakit. Pero detang taung mabibie king sukal a lub, kamua, paginakit, ampong sama, madalumdum la akakit. E pu wari potang ika mimimua ka, mapali ka buntuk, nanu ing sasabian mu, "Nagdidilim ang aking paningin." Nagdidilim ang iyong paningin dahil ikaw ay nabubuhay sa galit. Nya potang mabibie ka king kamua, king sama, atin kang taung kasaman, atin kang taung kamuanan, nagdidilim ang iyong paningin. Binubulag ka ng iyong galit. Binubulag ka ng iyong selos. Binubulag ka ng iyong inggit. Makabulag ing inggit. Makabulag ing selos. Makabulag ing kamua. E mu na akakit itang mayap king metung a tau. Nya potang kakamuanan me ing metung a tau, atin kang mua king metung a tau, bubulagan na ka ning kamua mu, at e mu na akakit itang mayap nang gagawan. My dear brothers and sisters, masala ya akakit ing taung ating kasalpantayanan. Inyang mebinyag tamu, tinanggap tamung katlung mata, ing mata na ning kasalpantayanan. At ining matang ini, manakit ya karing bage a e da akakit ding kekatamung mata. My dear brothers and sisters, ing pung panaun ning Kuaresma, metung yang panaun para kapamilatan da ring amanu ning Dios, mipamasalan tamu kasalpantayanan. At manakit tamu king sala ning kasalpantayanan, sala ning lugud, sala ning pamamatawad, sala ning kayapan a lub. My dear brothers and sisters, metung a bage a dapat tamung aduan king Ginu, ing sala ning kaisipan. Uli nung misan dakal a taung malilili kaisipan. Atin ku pung aganaka metung yang kuwentu, metung a pamilya, mete ing tatang makwalta la, dakal la gabun. Melakwan yang inda ampo ing kayang anak a dalagang malagu. Kening anak nang dalagang malagu, ating maglolo metung a abugadu. Paglolo ning dalaga, agkat neng mag-date at nung misan mabibengi la. Indat muli ing dalaga, darasnan ne i ima na, manena ya king pasbul. Pakisabian neng ima na, "O inang, mimingat ka keng lalaking maglolo keka. Talasawa ya." E na buring tanggapan ning dalaga, ining abugadu talasawa ya. Pagbusita ne i ima na, "O ima, dalaga na ku, balu ku ing gagawan ku. Ali nang, pota mipahamak ka, masintang ka puri, masira ka pangababai, at ala nang lalaking magseryoso keka. Mimingat ka keng maglolo keka." Oneng mabubulag ya king sinta ining dalaga. Indat sabian na neng ima na, lalabanan ne i ima na, pamakibatan ne i ima na, pamalabagan neng pasbul i ima na. Ing inda e pepatugut. Pinyawad neng sala ing anak na. Aldo-aldo magrosaryu ya, aldo-aldo mag-ora santa ya, aldo-aldo sisimba ya, panyawad neng sala ing kayang anak a dalaga. Ba yang e manabu kening aligwat ning metung a abugadung maglolo kaya. Dinatang ing aldo, ngana ning abugadu kening dalaga, bukas bengi dakitan da ka alas 6. Lumwal kata. Uling apibalak ning abugadu, dala ne ing dalaga king hotel. Miras ing alas 6 ning bengi, e titi pa ing dalaga. Alas 7 ning bengi, e pa titi pa ing dalaga. Alas 8, e pa titi pa, migbusina ing abugadu. Tini pa ing dalaga, e makapiblas. At inarapan ne ing abugadu, manibat ngeni, e na ka mumunta keti, uling sinabi nang ima ku, atin kang asawa, e mu na ku babalikan, at ala na kang balikan, uling e da ka patulan. Mipasalan ya kaisipan ining dalaga, at linigtas ne ning panalangin nang ima na. Linigtas ne ning sala ning grasya na ning Apung Ginu king aligwat na ning demonyu. Dakal pu kekatamu ngening kaurasan, ing kabilian da, matutuksu tamu. Mabubulag tamu kaisipan kareng miyayaliwang bage. Sana kapamilatan na niting banal a misa, pamasalan na katamu kaisipan ning Banal a Espiritu, bang gawan tamu itang mayap at dapat. Talakad tamu.